Kheto guri rinai tini bini jaga rok phunugwi na. Ang kaisa khe bo manai bwla. Salsa, ha? Din kaham phai tuan bo. Lai heno kwagwi. Ei, ang sera. Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phuru norokno ani kwtal vlog o. Tabuk hinkhe chwng thanglai tonglaio, biyang thanglai tong norok to saui no man thangano. Iko lama nok haino norok sai man thangano. Tini hinkhe chwng haino hai ani para o thanglai tonglai phio Mandai o. Hinkhe somoi bo maya thangwi bo tongmani ya, ang norok to sai man tongo jotono je ani viewers rok. Yang wngkha tak training choli tongmani bagwi gap bo maya, hinkhe para rogo bo thangwi tongwi no, bono ma thangwi tongwi manya, hinkhe somoi kwrwi para rogo thana muchungo ma thaya, hinkhe eko salsa sulsa haino gap manphuru khe thangwi phaio srapsa rok, hinkhe tini hinkhe haino hai thanglai tonglai phio chwng kwnwi kheno, hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paithak jora, tini tamo tamo khainai omo jotono share khainai ani vlog no paithak jora tei nai tongdi, hinkhe chwng thanglai tonglaio tabuk. Hinkhe thanglai tonglaima se lama o watwi pura khoro khoro watwi wakha aswkhe. Watwi pura chwng khe bara bangno hinwi kirisuka, o watwi wama ponto se baksa, mane baksa dokholo khe watwi wao, baksa dokholo khe watwi waya, mane baksa para o khe wao, baksa para o khe waya ta, hinkhe ordek ordek lama o hinkhe watwi manjakha do. Khoro khoro kaiye hinkhe tei kisa bwskango thangwi le lama se kwran pura, lama se kisiya, kisa phano watwi se baya baksa jaga hinkhe amtwi hai pa uansukha. Desh kaisa o se mwtai rok bo bwtwi khe swlam rw kana uanama singsa. Hinkhe aboni pore khe chwng thanglai tonglaio, tei nokha bo naithok sukha pura tini konari pura nokha gana hai wngwi tongkha, yang omo kisa hapung kuchuk twi thana nang bwla, hinkhe pura nokha gana hai nugwi tongsio. Hinkhe tabuk hinkhe chwng sogwi naikha tei bisi kwrwi kha. Chwngphlomani para sok pai ukha. Watwi dewano nokha kosom tong. Ko chini narikra buphang thangwi haikha. Chwng khe narikra thokjago hinwi. Agi cherai, joto agi cherai simi narikra thokjago. Hinkhe chini oro to narikra buphang kwrwi. Hinkhe aro nana sadu songni aro rogo hinkhe tongo ta. Hinkhe agi narikra thokjago hinwi chwngno. Nako narikra naphai chaphaidi hinwi narikra rok rw rw. Hinkhe chwngo narikra hamjago hinwi babu narikra kaimani wngko torwi tongkha. Salsa le masa siwano wngko torwi tongkha. O khumar khe motom mo khumali khum. Baji gari kha, ta khe. Bahai, motom. Para haijak, tini hai, haino hotat cha khaijak ka. Para o mang berai tongo muchung. Para rogo berai tongo muchungo, somoi kwrwi phaimiya. Hai ko, phaio kha ta tini hai. Aino kwrwi tam khainai. Haino berai tongo. Para hai. Thanda wngwi tong ta para o hwnkhe ba. Tabuk para o haibo wngko kam pailaiya jotono para o tabuk tamni hwnkhe mai bormani jora. Tabuk jotono kheto al bailaio, lai tanlaio, chara phuilaio, mai borlaio. Hwnkhe chini nogo bo amtwi ta babu hwnkhe to kheto lai tan tongjak. Hanmasa tei tangsa chano nangma bagwi joto ma khai nijini kheto ba. Jini tano hwnkhe hajira rok nana hwnkhe to rang nango. Hwnkhe babu hwnkhe to phai malai thangkha chwng bai kisa. Hwnkhe bo tak kheto lai tan tongo. Ama hwnkhe to nogo no. Hwnkhe sarigo tai srapsa tongkhe sal thanda kangkai wngkonani kheto o thangnani nokno phunukgani chini kheto mai chara hachai tongmaikha. Wngkha sipsai tongnai ta. Abo hai kheto thalaigana. Kheto o thangwi chini kheto nailaigana. Haide. Bono chini kheto guri rinai tini bini jaga rok phunugwi gana. Ang kaisa khe bo manai bwla. Bini wngnai bwla. Bono tabuk bini odhikar rigwna ta. Tabuk hwnkhe thang tonglai. Hare. Ko. Ko chini kheto, chini bising nok bo chaliya, aro chini nok. Yang kheto. Hinkhe tabuk kheto phunukna twlang tongo do ang bono. Bini kheto phunukna ta bono. Ulo chwngle bwsa bwrwi mang ba, chwng chini no, chwng no ma nainai bile. Biyang te musuk tong bwla ha. Iko babu. Laitan tong. Ma, samtai. Samtai nang ano. Hingke. Thang tong lai tabuk. Kheto nai lai gana. Emne khe tini pura sal. Musuk satung jiring jiring jakya. Aram nang tongkha. Satung jiring jak hwnkhe de thangma khom. Iko gati twi par wngna nango. Ko. Oro gati twi tongo. Ai chwng oro stukuna le. Agi rogo ta chwng chwrai phuru. Kol lok kwrwi phuru ta. Kol kwrwi somoi rogo. Hadiya. Kwlai no oro harpek. I harpek bwskango. Yang hakrak nai khe hidi nwng le kwlai khe ses. Thalai gana. Tep tep khe haido kwlai na. O ma. E harpek mang sla he. Thang da mano. Hadiba. O kwpa, twi sibai kha. Hei. Kaisa mayang tongkha se oro. Yang ko harpek tongo. Kathong se mayang tongo. Ang twi se ma thangrana. Hadi. E juta. Yakung ses juta. Iko chini hapar rok phunukgwi nono haidi. Chini segun. Segun bagan rok. Kwlai khe ses off khaigrana camera. Hai kwlai thanai si phone. Ika. Iko. Babo. Obo ya, omo ya phaidi ang phunukgwi. Oro no kheto. Chini kheto phunukna tu bono. Hade. Hu mo. Hari. Nahari pora samtai rio ses khe khakam tongkha. Iko. O, amo da chini chara. Ko chini chara kaham kaham tongkha. Iko morok no jotono. O obo. I o hapat. Nge. Ke iko, omo hwnkhe chini chara sarjak. Taklai kainani bagwi. Koyek din hwnkhe ni botnai. Khetorok tal baijakno. Iko. Omo hai chini chara ta. Iko. Hey, yang mister kai. Bahai ma tong ha, nono se al bairi phainani mai bono phainani para. Twi nai. Aguli mang tongwi, bonja khasuka bonja. Tei iko mo khe chini chara sarjak. Tei iko omo, obo rok, abo chini kheto ta. Iko omo rok. Hai nukna chini kheto. Hingke ko morok chini kheto. Hingke baba bo light tongo kharma se tabuk phunukgano. Ko. Harpek ta lai se hamya bo. Yang twi ta hajiri nwng, yang lama hamya. Tini koi kosa tang kha babu. Ko. Tike tan ma tan lai. Mo tan bai, mo tan jak ngale. Turang tan nai gana kisa. Ei, nare wngkha masa kha tongthokjagwi guri tongkha. Kheto, kheto rogo masa guri ya kheno bo. Bisi. Samtwi sap nang thangma khe ri. Obo chini pura bagan wng tongkha le. Oko aswk jora dang kha chini. Engo khe kakan na. Hingke o je. Iko je o segun buphang jora twi chini. Nangya. Babu lengjak sukha kharmaisa. Hingke bwswk kosto. Kheton mai chanani bwswk kosto. Paina nango. Lai chana nango, chala chana nango. Nge bwswk kosto. Mai nokni mai thogo thogo. Chanani bwswk kosto. Omo je kheto khai chanai bo sini sio. Chwng to bwsa ba, bwsa bwrwi rok ba kun bwswk tam sanai buphani. Mane kosto no help khaina muchung bono khaimaya chwng le bwrwi ba chwla ni samung maya. Bwswk kosto khai khai chari omono joto parents rok no ang salute ma khaio. Mane aswk khai buma buphano ulo bura buri chwk wngwi phano jesa wngwi phano buma buphano mane aswk kosto khe chwngno aswk pusiwi tol logwi chari tongmani ta. Omo kaisa ang mane bwkhao mane ma khe dukhu kaisa ang mane nijini buma buphano amtwi hai khe nukha khe kosto wngkha ta. Omono je mansa Isor rok bo salsa ani bo din hai to je ani buma buphano ang aram khai tonwi chari manani omono. Bwkhao omo simi no muchungo. Aswk manchi lengjagwi thangna hala. Ko. Mo, gai. Sin. Sin. Ha? Kheto gana no. Hi ko. Bo hwnkhe chini segun bagan. Hi ko segun buphang. Tor bai aswk je kotor kotor rok hwnkhe tanjago, phaljago. Hwnkhe eko de takni chikon chikon hwnkhe amo khe tor bai kho. Nang thamai kha. Ke, ano. Khetoni mai, mai hino bwswk kosto. Chanani kisa misa. Ano ta. Salsa, ha? Din kaham phai tuan bo. Mai de cha kha ba babu no? Mai de cha kha ba? Te cha phai ta. Mami mung khai. O twi par mang lai nai. Oron samtai hing, o samtai ni kupra bai ta. O yang twi thangma, yang twi thangma. Samtai mang. Mo karan khe bas bahar kamo. Isi, isi. Hadi. Tin tong bas ko. Hai tong sot khijak si. Ang twi thang. Thang. Tang bo baran do nai tuli. Bahai khe bar. O tini kiting khe dum sangkha. Aste. Klai. Hut. Bat siri. No thangya se yakung sui mali abo tai. Klai heno kwagwi. Ei, ang sera. Klai nang sadrok te nang oro hili gede ba nang chikon tia haima to. O, wakhang, wakhang jak ta klai. Tongri, yak, ko soton bai rano. Yang ta hajira hatpek. Tong siri. Mang ting ma. Yang ta thangsin. Hinkhe tabuk hinkhe ang o jaga chini kheto gana o no mikhunchok koi ekta nugo hinwi ne khol tongmani amo se phaisa se pungliya. Hinkhe tei hinkhe norok o video no naithokjak hwnkhe like, share, subscribe khaina ta pokdi. Tabuk bo video nai tongo, subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai rwdi. O koi ekdin video bo kaham khe ri manliya. Hinkhe norokno ang chini mai bor phuru rogo haino hai teisa vlog phunukgano. Tei khe sab sab mai borna rwng ano comment khai sadi. Samani kok khnaya. He, ang twi saka twi thang toyo. Bo kwlaina hai, kwlaiya khe sab kwlaina sa. Ala, bini tomung rok se. Juta rok se amtwi rok philjak bai. Cherai no, pura cherai hai se. Twi para rok aswk ma gul thai agin sim. Wngkha ang mikhum chok kholman. Chwng hai wngdi, chwng hai. Nwng khai bon than tong sinai. Desi girl wngkha le, desi girl. Chwng ang cherai phuru teibo mikhwtwng rok haino kholaio, sari kwlai lai khe hwnkhe. Agi 6, 7 por phuru ta. Para hostel o tongkha, para ni hostel ni suti hai phuru o. Aphuru le teisa para ni bai song, pi song, tei sak chalai rok bo tongmai bwla ta joto kaijak thangbai kha. Para o bo dolo kwrwi kha. Eko aswk mamkha. Sejna bwlai khe kholma twlangnai, sejna bwlai baja chana muchungmani. Pokra rok phano chainani. Ko, sejna buphang. Kheto guluk laimani. Lengkha. Tabuk khe mai rok chawi agwi paikha. Tabuk chwng nogo thalai sinai ta. Tini hwnkhe bo khwnai rawi nai. Kwkwi bwsa hai wng tongkha, ani kwkwi hai wng tongkha. Sala, bini mwkhang ban hui tiru. Hai. Norok hui kha ba ha. Arjun lam tika. Hingke, tabuk hingke chwng thangna sinai tonglaikha. Phaikha, nogo phaikhe bai ko buma buphai malai khe bwkha swrango. Nijini nogo haikhe ba kha kwchango, hingke atikano kok rok salaikha, malai laikha. Hingke mai ako chai paikha. Hingke tabuk hingke to sarik wng tongkha. Tabuk 5ta tam tongkha, 5:30 tam nai tongkha na. Phirok lai sinai te chwng tabuk. Babo haba kari haikha. Chini musuk. Chini musuk digra rijak. Twi haikha na ta tisai tukhan ta tak sal thangkha ba. Haba kari haikha babu. Babo. Chini musuk damur da bo. Agi teibo chini musuk tongmani. Jora hamya bai manjagwi. A jora rogo jora hamya phai ma phal sibaikha. Tabuk. Tok rok. O ko sejna belai khak rok hwnna nini ham wngkha khakna thong. Pi soro. Watwi bo wana nairwk nairwk nokha kosom wngjak bwtwi jani no saimanya chwng tini tak thang phuru khai. Khum naithok naithok khe bar tongkha. Khum nai tongmaikha tokra khuri rwbaigwna. Ang thang thang khe ba. O da risidu ma ba. Nahari tini no first time ang amra buphang nugo. Live pura. O ma, bwthai bangsu kala ha. O chini oro phangsa nungma kha, amkhe thangle da. Bwthai kwbangma khe thaichu kala se. Nahari ma. Han haise haise se pura jan tangjak. Hanji thai tongma sibla ha? Joto je bere bupra o joto tongo. Sema khe kisa thaio bo se. Pa, thas thas wng tongma kha. Kaisa khang. Kaisa khak, kaisa khak. Eko nana kaisa khaka. Hari. Tabuk hinkhe pi songora haijak, tamni bagwi hai hinkhe, malaya balokha hinwi ang para hai phano aswk, swrapsa rok bagwi thangma ba aro oro berai ma muya ta, hinkhe malaya balokha ani pi bo phaidi hinwi swrapsa haino bacha bacha malai haimani hinkhe tabuk hinkhe pi chwngno, agi ani cherai phuruni photo bo suchai narwkjak ta. Hinkhe amo album phunukna nai tongo. Bong nokni kwkwi bai ani photo. Ang kwkwino bamwi bujakjak ta. Wngko bini bwsla bai ang ta. Agi cherai phuru. Hinkhe agi cherai phuru rogo to ma songbo kam rok khaio. Hinkhe mane aphuru rogo wngko pi song ano nai rogo tongo ta waisa wuisu kwlangwi rogo thango. Hinkhe aphuru rogo eko amtwikhe pi nai tono kwkwi bai baksano kwkwi bo cherai hinkhe aphuru hinkhe photo rok bujak amo rok no tini hinkhe. Pi ano nokni cheraini photo hinwi phunugwi tongo. Norok nai tongdi, norokno ang phunukgani tabuk. Aboni da hino. O Bharati. Solai solai hai to hai yang bo bamnai bai bamnai bo. Ih, komo kha ang, omo kha kwkwi. Cherai phuru. Pi malai balokha malaina phaidi hinwi nai. Malaina haimani ang para rogo hai phano aswk nongkhor jaya bwla nokni berai jakya hinkhe. Cherai phuru nungwi mani borok bo para tongya ba. Ma bahai amra bwthai aswk torbai kunui kaisa no je kotor nai nai khagwi twi bwswlwi khaya kuk bisingo. Tok hap tongmai kha. Wngkha chwng tini koito sogwi lai sino. Hor wng tongha. Jeka o bwskango kaisa Bolero truck nasilangmani lama bo riya, kun bo riya, side bo riya, joli suka lab lai riya. Tabuk tamwi tongo. Horni sarikni 7ta tamana tongha. Mane 6ta ta. Jai. As thang tolai usu. Horni. Nogo sogwi kha. Tabuk hwnkhe chwng nogo sokpainai swrapsa rest rok khai paikha. Hwnkhe late khabla tini kisa haimani. Hwnkhe chwng thangmani se late jak hwnkhe, town o thangya wngwi se doganni ma bai doganni manwirok naharwi akwi kwlangwi se ang chwng para thalai wngkha ba late sinai bwle thangmani bo late jak hwnkhe eko phaimani bo kisa late kha hwnkhe phai rest rok akorok khai paikha kisa late bo lengkha ta up down khaimani hwnkhe ba. Nokni da bon jakhai wngkha chai tongo. Wngkha o ang thokjakmani abo ramen chai tongo da chagana ang bo kisa. Pokora chana hinwi wngkha beson bai swnai. Kwbangma kholwi rok bai kisa chabai nang sino. Bangsuma. Khe omo tabuk bwrai wngwi tongma. Pokora chana hinwi. Bora. Tabuk hwnkhe ang o jaga o sejana no borok kaham khe suyaui, kaham khe gura khe raui rwkha, hwnkhe piyaj rwkha, som swtwi, hwnkhe som swtwi rwui nai Hwnkhe je nokni mosla chajakmani rimani ta. Tei jira kisa sa ri rwkha bahai wngna bagwi. Hwnkhe tabuk ang eko beson add khai tongo. Hwnkhe omono kaham khe mix khai tabuk serwi mankha. Tabuk sersinai tabuk.